welcome aden. So 28 Nyijiling Nyokum Yulo celebration. So ngul Nyishi ngam beden muling ngam halai ngul Nyokum sim so tuju. Ngul Nyokum so Nyijiling Nyokum si sini 28 years paku. 1991 ogo sor bula so 2019 hangul si 28 years Nyokum am ngul Nyijiling si padene. Oga ngul Nyishi nyi ngam ngobe den muling ha den ngul Nyijiling Nyokum sim patuju. Ngul likin gop sotuju. Ngul muling ngam so Nyokum sim ngul Nyishi hisab ngul jukum dapa ngul sotuj la Nyokum am ngul alu patuj la so bar Nyokum sim anya patuj la. Ke muling ngam albo Nyokum muling solaju happy Nyokum. Paya lencho pak dene ngul Nyishi abu boram nyun oromam ngul Nyijiling Nyokum Yulo sod also ngo si sports secretary ngala ho ngul ga sport ga sode si ngul dopa nyem volleyball, nyega volleyball, ho ga deju chu kamis, tasin bo kamis nama, le paku kamis nama, ho ga badminton dopa, ho ga ili apka nama ngul ga traditional. Ngul sport sose hela o mulengam albe hato hela hung dene. Pailingcho, ngul sajang ge Nyijiling Nyokum Yulo celebration, ngul culture si akegu soming era sai dopane, o ngul mulengam hato le kumdune. Pailingcho. Hoge ngul sose si group dance hoge duet dance dopane. Pailingcho. Sining mega dance hoge likam padangam anya jab soge tain. Pailingcho. Sinyi Nyokum so ngulga Mrs Nyokum dopane. Hoga ngul mulinga hakum la sobam tuju, nyibam tuju, Nyokum kataju. Pailingcho. O nguluge naso sosenge soge Date Polu ge Loring Chaming gula lom hoge nguluge sorap derine ho ngul nul mulengam kumdune. So Nyokum so albe hato. Pailingcho. Bo te padebe, bo te padebe, tu bo kapadebe, tu bo kapadebe, tu bo gumte gena, bo te padebe, soge bo pina mena, tu bo kapadebe, ayu bo gamru gena, bo te padebe, nyerge bo pina mena, tu bo kapadebe, nyikum tugung tungdi ngule, tu bo kapadebe, renung nung bam laju, bo te padebe, tugung renung nung bam laju, tu bo kapadebe.